Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami, grup Lenong Sinar Terang, yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian, yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Haji Suwandi meminta cerita yang berjudul Yayasan. Bapak Saibul Hajat meminta cerita yang berjudul Yayasan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Yayasan. Selamat menyaksikan. Gue keragot nih mikiran. Jangan pada mesem lo. Gua tendangin satu-satu gempor. Gua udah sewot aja ngeliat tukang promo. Emang kenapa? Apa rajungan gua 7 kilo nggak dibayar? Tapi gua kagak tega dok. Begitu gua tagih sampai ke rumahnya, iya. Gua intip motornya satu hari lagi. Oh impas. Ditarik. Yeah. Tukang tariknya ada. Siapa? Ono tukang bohong. Abangnya panjang dia. Iya. Kemarin mah ketemu gua itu. Di mana? Di jembatan Cengin. Ngapain itu? Nggak tahu, bawa motor Ninja Double R. Waduh. Yang dibonceng bukannya orang. Apa? Karung boni. Isinya apa itu? Ya begitu gua cabak lembek. Udah gitu ngegigit lagi. Ya, apaan itu? Nggak taunya sama anak tikus di karung. Tahu mau dioper kemana kali itu anak tikus? Orangnya mau banyak orderannya. Iya dia. Si Gaper. Benar. Iya, anak kampung Cibutek. Aduh. Kampung Cibutek. Kampung Cibutek. Desanya Cibening. Ayo, kecamatan Kopi Pahit. Belum dianterin dong. Entar, tenang. Hah? Udah kedengeran. Iya, udah kedengeran. Baru sore. Soalnya ini perut lagunya udah jali-jali bunga siantan ini. Hebat. Kalau gua pikir dok. Iya. Hidup kalau sebatang kara. Ya. Anggap aja biti nyelip di daun. Benar. Mau pulang, pulang kemana? Pulang kemana? Bapak kagak, maka. Ke bini-bini kagak, ram gatah. Sendiri aja. Iya. Jadi kehidupan gua sekarang menyandiri. Menyandiri. Kalau kata orang sini mah gua lagi ngejomblo. Waduh. Keren. Masak sendiri. Masak sendiri. Nyuci piring sendiri. Kayak angka satu aja. Kayak angka satu. Cacahan dikit. Cacahan dikit. Makan sendiri. Makan sendiri. Iya, tidur-tidur sendiri. Tidur sendiri. Bangun? Bangun mah berdua. Berdua sama siapa? Ini. Siapa? Tang Tolangan. Gua tunjuk lo, jangan bergerak lo orang ya. Bawinan bapak. Oe Salasa. Tabeja-beja. Tukang gendang rokoknya apa itu? Oh, dia Samsu. Yang rajin mukul gendangnya. Iya. Udah gue siapin bonus buat si Uki. Nasi goreng campur. Pimpinan tuh. Nasi goreng campur. Oh, campur ayam. Bukan. Telur. Bukan. Campur sosis. Bukan. Campur apa? Campur rumput. Dia ini makanannya dia main rumput. Iya, dia berdoyan dia campur rumput. Iya. Kemarin lewat depan rumah gua bawa wadon, gua panggil-panggil kagak nyautin. Gua sampak aja motor sembubuk baru dia nengokin. Ketemu sama gua di rumah kawin Hengki. Gua baca, waduh, dangdut kerera rupanya. Iya, dangdut dia pimpinan kerera. Iya, dangdut kerera. Gua tahu gua juga gak bisa baca, yang penting madaranya aja. Iya. Jadi yang namanya gua tadi bilang, Dok. Iya. Iya nggak punya bini, sedih rasa hatiku, Dok. Waduh. Kalau rasanya ingin menjatuhkan air mata, Dok. Jangan ditiup. Anak kali. Masa iya jawara nangis? Malu sama kumis. Gua takut selempangnya lu ditiup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup berpatah-patah. Kalau kawin jangan sama tukang suling, anunya patah. Kalau memang anunya patah, besok rumah gua alatnya udah gua siapin. Oh. Alat buat udah gua siapin alatnya di rumah. Apa itu? Martil sama obeng. Jadi ketokin pelan-pelan di baji. Peletak, peletak, peletak. Emangnya tukang promo? Iya, masa ya lama-lama kagak botak. Tukang promo malah, waduh. Tukang promo nyelang apa aja, Ram? Ya ada, pantekin tuh. Kalem juga sekarang. Kalem apanya? Kalem orang ada gandengannya di luar. Gua mau gua deketin nggak taunya mah jangan. Saya mah bini tukang promo, Ram. Hampir mau gua kada lomok. Begitu pindah gue digantiin lagi, nggak taunya sama si Anto. Rambutnya panjang sebelah. Jadi gua kalau ketemu kawan sekarang dipanggilnya duren dimakan tok. Artinya tuh udah keren kantongnya. Oke. Mau dibawa kemana itu? Ya, hobian gue main makan aja. Kalau tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Oh, tukang kendang. Tukang kendang dilawan. Pimpinan karera. Pimpinan karera. Kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya beli tenong ke Jalan Trisakti. Apa artinya? Duda keren matanya sipit namanya Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Naga Sakti. Oh, iya. Lengkap amat, gua pengap-ngapan rendah. Tanggal berapa kali lu? 29. Apa gua mau ke Bandung? Dilanjut lagi. Beli kaset ke Polandia. Apa artinya lagi? Tukang keset kayak film India. Lu lihat dari depan, mirip Amitabh Bachchan. Dari depan, dari depan, dari belakang kayak amit-amit cabang bayi. Apa ngeok? Tadi mau gua ayam dipotong kali. Motor rusak kegemboran di status. Atau status gue bedet lagi, gue bedet lagi. Nah, diam, gue dupak lu. Beda sama tukang suling mah. Lah, apa? Kenapa emang? Duren dimakan katak. Apa artinya tuh? Duda keren, palanya botak. Salah nih bayaran di kantor gua nih. Bayaran? Udah dititipin sama gua. Emang udah dititipin sama lu? Gua culik pokoknya. Lu ngeguntingin bayaran gua aja lu. Tiap malam emang udah sekongkol sama tukang kromong. Ngomong-ngomong gua jadi keamanan. Oh, keamanan kampung? Bukan. Keamanan pabrik? Bukan. Habis? Keamanan di jembatan 5 orang kaya. Oh, centeng. Centeng, namanya Saudagar Mardan. Waduh. Bininya mati, belum lama. Waduh. Kaya. Iya. Cuma duda. Sama sama gua duda. Duda ketemu duda. Duda ketemu duda. Keamanan duda, majikan duda. Ah, kalau saya cerita bukan wayang kulit. Diomong juga bukan gambang keromong. Belum tinggalkan ini tempat, latih pendapat apa jadinya. Cukup. Kalau laksana menghitung nggak ada yang ganjil. Ah, berangkat saya tengok ke jembatan ini. Aduh. Nyeri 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 Aya deui nyeri nyeri hati dikamelangkeun ku diularang aduh Hey. Hey. Berisik. Melulu. Sial. Apaan lagi ini tukang gendang? Udah ngap-ngapan begini gua. Alhamdulillah wa syukuril. Apa ini? Sukro dah sukro. Ama teh pucuk. Alhamdulillah wa syukuril wa ada pampilat amat ini gua. Alhamdulillah ya do ya. Banyak teman, banyak saudara, banyak bingkisannya dok. Kita ucapin. Tuh tambah lagi aja bener. Makasih Pak. Suring satu dok dari abang, tahu apa isinya kali ini? Iya. Apaan ini? Waduh ini mah kacangku. Iya. Banyak-banyak terima kasih dok ya. Alhamdulillah. No, di belakang. Wah syukurillah. No, di belakang ada lagi no. Apaan? No. Apaan? Melulu. Oh, lagi tuh. Oh iya. Taruh dulu, ribet amat ini gua. Besok berhenti mandak mau warung kayaknya gue ini. Waduh banyak amat ini segala. Waduh ini bener ini mah. Teputuk. Malah rutan cap kaki tiga. Repot. Iya udah ini. Sini penitipan ini aman. Aman di situ. Ya, di sini. Awas nggak nyesa gue matiin lu. Pokoknya aman di sini mah. Iya repot. Nah iya. Gitu. Botol, 2 botol, 3 botol, 4 botol. Hilang mati. Aman di sini mah aman. Aman. Iya. Nang nong nang nang anut, nang nong nang nang anut. Ini banyak. Bapak buang. Aman. Nang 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 anut. Hengap gua. Aduh, mati gua ini. Aduh, lemes banget gua. Sial. Tuh, waduh, ponakan gua, anak gua ini. Bang Inyan itu, Bang Inyan. Oh, ada anak gua si Sandi sempurna. Jangan merokok, merusak jantung. Iya. Waduh, tuh bener banyak sembako. Waduh, kasihan boleh. Buka warung besok gua. Repot. Berhenti manjak gua. Aman, aman. Udah hilang dua itu. Kemana minuman gua itu? Aduh. Makasih banyak, alhamdulillah wa syukurillah. Woi, paling ini mah dalal, pokoknya gue wasuwisret. Dia ketemu. Ya, terima kasih. Siap, ya. Nanti manggung pokoknya mah besok gua. Jualan rokok. Waduh. Kasihan, kasihan. Repot-repot kesini. Enggak, tinggal 2 biji minuman gua. Enggak aman, remjadah banyak remjadah sial. Gua ngap-ngapan. Ya, minuman gua pada hilang. Aman-aman sih. Aman mata lu soek, lu makan larutan ngecekek lu. Waduh, aman, aman dia mah enak. Tinggal gua kayak monyet ngap-ngap aja. Oh, bocah. Mau kemana lagi? Oi. Aduh, si Uki merencana. Udah pokok wiswet disemprot sama popok keran, mata gua buta ini mah. Ya terima kasih banyak, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Aman sini mah aman. Nggak aman apa sama ya. Aman aman aman. Aman. Banyak-banyak terima kasih. Oh iya. Makasih Bang. Ayo dah. Iya baca. Tuh. Apa dengan itu? Tak dong, tak dong, tak dong. Masuk. Apa yang harus dibaca ini? Apaan ini? Selamat muka Anda kami pada renjada. Waduh, kata dia mah muka gua tembok kali. Cocok ya? Cocok mata lu bocah. Oh, kata gua berita penting. Selamat muka Anda kami bedah ya. Mending kalau ketemu operasi plastik, kalau ketemunya plastiknya plastik hancur atau parah gua. Terima kasih Bang, alhamdulillah wa syukurillah. Selamat batak Anda kami bedah. Bedah. Ada topnya. Sehat jatuhnya. Waduh, kayak Roma Irama. Biro ponakan gua rendah. Berapa duit ini? Waduh. Ya ilah 1.500. Lilok bayar yayasan 1.500. Ya, waduh si Wira beneran. Aduh. Ya nggak apa-apa, begitu juga ponakan gua doh ya. Sini gua beresin. Enggak, ya hilang sama lu mah. Banyak ngerem pada lepot sih gua. Ya banyak terima kasih doh ya pada teman-teman sama saudara yang telah ngasih duit. Sama gua mudah-mudahan disehatkan badannya. Oh Bang Ade. Bang Ade saya udah ngambil ada bos. Oke, jangan, oke. Anjing kawin. Thank you. ada alhamdulillah wa syukurillah. Dok. Iya. Sebenarnya mah gua lagi kerja sama orang kaya. Itu dari siapa? Dari Bang Ade, Dok. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih, mudah-mudahan Bang Ade. Sendiri dia? Iya sendiri. Terus? Lu nyebut berdua? Berdua dari mana lu? Itu dari siapa? Namanya Bang Ade. Oh, Abang Ade. Ade. Dua orang? Iya dua orang. Kan ngasih sendiri? Iya, itu abangnya. Adenya mana ya? Iya. Abang Ade. Abangnya mana? Nah. Adenya mana? Wah, PA. Woi, namanya Bang Ade. Satu orang namanya dua, jadi Bang Ade gitu loh. Bang Ade. Ade. Dua orang? Dua orang. Sendiri kan? Ya, botak ribet lah. Gua mau manggil temen gua, Dok. Siapa? Si Menel. Lu punya teman? Punya teman. Orang Bombay turunan India. Waduh. Ntar gua panggil dah lah. Panggal dah. Dipanggil nih gangsi ini. Panggil. Nel! Menel! Hei! Nih kesini nih. Acele. Acel mata lu soek. Nih buruan nih. Nih gua dapat duit banyak nih. Gua bagi lu. Hei! Sugriya Bang Wawan, Sugriya. Apanya? Bang Wawan kasih duit Sugriya. Emang Bang Wawan bininya si Sugriya? Dia mah masih bujangan YouTuber. Oh Sugriya. Woi, si Sugriya nggak ikut anaknya mencret. Sugriya itu terima kasih Le. Gila ngomong terima kasih aja bawa si Sugriya. Warga gaul. Potongan apaan ya anak? Bapak Hajat. Kok nggak nyawer? Jalannya macet kali. Bapak apa namanya? Bapak Haji. Haji. Haji apa? Haji. Apaan Bapak Haji? Wah, geblak nih anak nih. Nggak bisa baca nih anak nih. Bapak Haji apa? Pak Haji apa, Dok? Iya. Ya, Pak Haji. Pak Haji iya. Ini Pak Haji iya. Lagi botak iya aja. Pak Hajat namanya. Iya. Pak Haji. Iya bener. Haji Suwandi. Iya, Bapak Haji Suwandi. Oh. Pak Haji Suwandi ayah di mana? Waduh. Abi capek milarina. Waduh kayak sinden lu bener. Di papan lupa kita dan mewujud tanpa harap. Boleh orang. Coba Pak Haji Suwandi kuariane di papan tenembongan. Di mana atuh di mana Pak Haji Suwandi abi teh diperkosa. Oh, bo. Masa iya Pak Haji Suwandi memerkosa bencong? Pak Haji, ini bencong beda. Atau lu buset kayak Ipin-Ipin. Lu ini potongan apa kayak begini? Iya, artis dangdut demit gua, Le. Artis dangdut demit? Iya. Cuman jadi setan sekalian. Itu yang ada di TV Indosiar, Bule. Mana ada yang TV Indosiar? Yang TV yang ada si Ino darah tinggi itu setiap. Sekarang udah banyak darah rendah, kurang hujan. Nggak ada darah tinggi. Jadi gak kehujanan. Artinya ada juga Inul Daratista. Iya. Apaan? Inul tukang kalista. Kalau lu pengen jadi artis nontar besok ada pemilis Bapak Haji nyediain buat orang sini ngelihat bintang tamunya banyak. Hah? Atau lu kayak begini bagaimana mau jadi artis potong kayak begini? Lu kayak burung ini nih, burung goa. Masa iya? Orang burung goa yang jam 3 bunyinya. Wah! Wah! Gua secantiknya begini. Secantiknya segini doang apalagi hancurnya lu. Buset, pantesan gua mah gak ada yang nyawer, cuma Bang Wawan doang. Gua kurang cantik apa? Aduh, no, banyak di belakang temen lu nggak kayak lu begini, aduh rusak. Aduh, potongan apa lu ini? Rasanya gua udah cantik bener gua dandan. Cantik dari mana? Potongan kayak begini. Sini lu. Ada apa dirimu panggil-panggil diriku? Emang dirimu tidak melihat diriku? Ih, jangan marah-marah, Le. Atuh gua marah mah enggak, buset. Aku bilang tanyain liki he. Apaan? Tanya liki aca liki he. Wah, nggak tahu aca nih anak nih. Ini aca mah di sini acah nih namanya. Oh, no way, no way. Hei, no way mah anti ketobe. Bule, tanya ada apa? Dia hilang ngomong begitu aja pakai bahasa India. Kamu kalau ngomong meletot-meletot jadi gua geget. Emang muka gua obeng. Bule, bule, oh bule, bule, oh bule, bule. Aja marah-marahi, tujhe tu dunia he, liki he, oh liki he. Aja marah-marahi. Udah nyanyi borongan suling tata titi titi titi. Habis Bang Dodongnya dia aja gua terus aja langsung tata titi. Gua tanya titit siapa dok? Titit dia mah kecil nih, bencong mah burut kesalahannya. Atunya udah oke, gua tagar mati lu. Tata titit, tata titit. Apa hajat di mana? Apa hajat di mana? Apa jiwa di mana? Apa hajat di Oke. Kedar gua jogetnya. Udah dangdut orang lagi dangdut naik ke jaipongan. Bencong he, oh bencong, bencong he. Sentimen si Uki mah, giliran belekuk aja nggak ada. Udah kayak orang celeng begini, belekuknya enggak. Jaipongan mah nih gua di Bandung. Berapa tahun? 2 tahun gua di Bandung. Oh, nyanyi jaipongan? Bukan. Habis? Jualan bakso. Jualan bakso aja berbilang. Mun saingan si Sukma kali ini mah anak nih. Wow. Enggak, waktu dulu mah gua tukang bakso di sana, cilok. Emang? Iya. Terus ada lagunya? Lagu si cilok. Cilok. Waduh. Aji dicolok. Bener ke situnya mah. Cireng. Aji digoreng. Cilung. Aji digulung. Aji digulung. Aji dicolok. Aji digoreng. Alunya aja nggak bisa ngiringnya. Penggal pinggang gua. Ngiringnya makanya dengerin. Baik, dia nggak melakukannya sama di belakang. Nih liatin gua nih. Cilok. Aji. Itu bener. Itu ada. Cilok. Dua hari juga TBC urusannya gua. Udah lah. Jangan lagu cilok mati gua. Itu cilok. Kalau mau jangan begitu. Cek batur mah kuring teh budak jalanan. Itu mah nggak hebat. Lagu yang sekarang mah lagunya lagu domba. Domba. Bisa lagu domba? Domba kuring. Nah, itu mah bukan jaipongan. Habis? Itu mah itu. Apa? Lagu bundat. Iya nggak apa-apa gua mah. Yang penting lagunya domba. Domba kuring di bara batu kuring. Yang kuring kene kuring. Domba kuring dipanggil kuring di harapan kuring. Merajan kuring. Domba kuring bule. Domba kuring. Domba kuring. Ala ala. Sampai pagi. Boleh, lu yang ngintip, gua yang sengat, tolong. Kau nang banyak dong. Di bule dijiwain. Pakai perasaan. Nggak ada rasain mah nggak enak. Dia merem. Hey! Jing ala ala. Lu mau bukan ngajak joget, lu mau nyolong. Ajojing pengen dientit. Aku kan udah ayo. Udah oke, gua takar mati lu. Udah ngap-ngapan begini. Gua kayak kucing kurus. Emang pada buta matanya nggak ngeliat ada aku. Panon halus, irung halus, bibir halus, diarep ditempo digigir mani mulus. Lan hajakal bule. Kelakuan singa bencong. Kalau gua bencong ya bencong, gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Itu mah bukan salah gua. Ah, lu. Ya ada jadi begini gua. Udah ngomong gua dengerin. Hah? Mukanya sopan. Pada nyanyi-nyanyi. Kamu nanya. Aku bertanya-tanya. Kamu bencong gila. Kamu menyinggung perasaanku. Hei, kalian tuh berdua saya yang gaji. Apa? Apa? Siapa yang gaji saya? Saya. Jangan matang-matang. Jangan sampai gue sebet-sebet pelanggakannya. Hei, nggak disebet juga, disebet emang. Oh iya benar. Siapa yang gaji saya? Saya, Mang. Salah. Yang nggak gaji kita tuh Bapak Haji Suandi. Pagi-pagi lenong dibayar, lu juga nungguin bayaran. Oh. Kamu nanya. Kamu benteng gila. Lu mah beda sama yang lain, yang di lain mah tuh di belakang lo, aduh, cakep-cakep atuh lu kenapa begini? Besok ayo, awas, awas. Susah gua. Rambut udah kayak antena begitu berdiri. Dia nyari sinyal, sinyalnya lemot. Susah cari sinyalnya, jadi nggak ada sinyal. Pakainya si Intesia. Bukan, gua mah pakai itu HP Nokia. Yang kayak gimana bunyinya? Yang mana? Titililit, titililit, titililit. Tuh baru sinyalnya ada. Emang ada Nokia titililit. Geli saya ngedengernya. Kamu geli, kamu kayak aku. Hormat, harusnya hormat kalau anak majikan datang. Udah kelewat, Agustus juga. Nanti bang ngangkat sini. Hormat. Waduh mama, gua matiin lu. Waduh, tukang kena ada lagunya sini ngomong mama. Sekarang aja nggak bawa buntut ngomong mama. Kemarin mah kayak gagal keinjak, diem aja. Gue mama yang keberapa? Yang ke-100 mati makan lalu lu. Mengenang PA. Ngomong mama. Nani, ini si Ukin. Jadi kayak kata gua bola kasti. Bulat nih anak. Buset kalau gulundung kenceng nih. Dede, dari mana Dede? Kamu pakai pempes nggak? Kamu mana pinggangnya Dede? Mama, ini kan adik kesayangan saya, Mama. Tapi aku bingung. Atuh Dede gua mah bingung kayak lato-lato. Dede pinggang. Oh ini lakinya kali. Iya. Jangan ngomong-ngomong. Atau dia sama bininya mungil. Mamang. Iya Dede. Dede lagi bobo kebangunan, Mamang. Kenapa Dede nggak ketimpa semen? Atau kenapa tidur di bangunan? Dede udah bulat tidur di bangunan kayak bantalan semen bulat. Itu ada planet mana datang? Oh dia dari planet Mars. Lagi nyari sinyal. Kalau sinyalnya lemot ngelepot. Ini sinyalnya nggak ada, makanya pakai ini. Itu wifi-nya Bang Dodo ya? Pakai antena. Dede dari mana Dede? Bangun bobo. Waduh, Dede nggak pakai pempes. Udah dibuka pempesnya. Juragan baru gaceng. Hei, ngomong yang benar, yang sopan. Itu jangan. Dia orang datang kok ngomongnya baru gaceng ngomongnya. Itu kan udah. Iya bu jangan. Baru dia kan duda majikan kita, masa iya dia baru gaceng. Kenapa nggak dari tadi gacengnya? Mungkin dia nggak dengerin aja. Bapak, ini pembantu kurang ajar banget dari tadi. Kamu diapain nong? Nong dia begitu. Tapi dianya dia aja sih. Mang, Mama ngapain anak saya? Ah, saya nggak ngapa-ngapain. Juragan. Saya kasih anak. Ada namanya anak majikan masa iya saya begini-begini. Mang. Bohong tadi begini-begini. Aku tanya terus. Mama. Menang banyak mata lu soe. Dede. Apa? Dede bangun tidur. Waduh, nyari untung ngerem dada. Juragan sial. Nyari untung terus. Bangun tidur belum mandi Dede. Mang ini anak saya. Wajar dari kecil saya ngerawatin. Iya, mending di luar begitu bisa begini-begini. Kapan lagi gua? Iya. Mang. Iya, Juragan. Mamang udah berapa lama kerja sama saya? Oh, saya udah 25 tahun, Juragan. 25 tahun, Mang. Betul. Mamang kan sudah lama bekerja sama saya berdua sama Menel kan? Betul, Juragan. Mamang saya sudah tidak anggap pembantu lagi di sini. Oh, majikan kita. Oh, saya dianggap saudara. Saya anggap bujang. Jalan kemana pulangnya gua cekek. Dia mah sama aja nih. Mamang ngancam saya. Oh enggak, nah saya yang ngancam tukang gong. Dia kalau ngegong itu ngampleh terus ya. Saya orang kaya, Mang. Saya tahu Juragan. Mardani orang yang kaya, rumahnya mewah, pintu gerbangnya papan jati, engselnya perak pernekel. Tuh, begitu ditarik ngegulung semua. Orang kaya. Ngomong-ngomong centeng belum dateng nih. Iya, tukang cilok lewat. Gara-gara lu jualan cilok nih. Biarin, di mana tusukannya jatuh? Biarin, baru 2 kali lewat. Biarin, jangan ditanya. Besok nongol. Iya, parkirnya jauh. Beli genteng di Cilampe. Ini centeng baru sampai. Hah? Iya. Baru beli genteng pakai korek. Oh, terus? Ini centeng yang paling jelek. Jelekan lu, lu mah kopinya caplang. Buah busuk, buah kedongdong. Suruh masuk dong. Beli jeruk campur semangka. Iya, akibat makan kupingnya caplang. Aduh, lagi mana orang dianya yang ngajakin? Mana itu yang sampai? Tuan. Iya, sampai saya tuan. Pak Centeng sampai. Oh iya. Iya, memang saya lagi harap-harap Pak Centeng. Iya. Ini anak saya yang dulu kecil. Oh, yang dulu kecilnya diajak-ajak sama saya. Waktu kecil kan Pak Centeng yang rawatin, oh, iya. Yang mandiin, yang nyebokin. Enggak, kalau nyebokin mah. Oh, enggak. Iya, Pak Centeng nyebokin. Lu gua cebokin sama gua. Begitu gua cebokin ngejengat. Kenapa apa? Iya, ini mah begini Pak Centeng. Oh iya tuan, kemana tuan? Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Iya. Bentar dulu, apa? Lu di sini main lenong. Iya terus kenapa rokok ini gua diambil semua? Rokok diambil semua gua menyari. Ntar besok dibagi sebatang rewel. Kemana tadi orang? Gua kagak tahu kemana. Emang ada siapa itu? Tuan? Iya, Pak Centeng sudah lama bekerja kepada saya. Iya. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya? Apa sekira kurang dari saya? Enggak ada yang kurang, Tuan. Apa kurang gaji? Enggak, cukup. Cukup. Iya, Pak Centeng kan tahu sendiri kan? Iya. Kenapa? Saya udah lama menduda. Saking sayangnya saya sama anak-anak saya, saya nggak sembarangan cari Iya, istri. emang Neng, emang pengen punya ibu baru. Atau kasihan bapak tidurnya sendirian mulu. Atau orang mati tidur sendiri. Ya ini nama saya nggak apa-apa. Enggak, jangan nama dia mah. Lawan jenis. Lagian ke jeruk makan jeruk ke situ. Iya, sekarang mau begini saja kan sudah ada pecenteng, sudah ada pembantu, Nom. Kita masuk ke dalam ya. Pecenteng kalau nanti ada tetamu tolong kabari saya. Oh iya tuan, tenang. Apapun resiko, jangan lagi istilahnya harta benda yang hilang. Jarum selembar pun, enggak ada yang telah. Nih, saya jadi kamar. Saya nggak cari jarum. Pokoknya yang penting pecenteng bekerja kepada saya. Udah begitu saja. Oh iya. Jagain. Ya, saya jagain tuan, jangan khawatir. Semenel, sebule? Ya saya pecenteng. Ya, memang tadi gua lihat dari jauh. Sepertinya ada kupu-kupu banyak di rumah tuan. Oh begitu. Mungkin ada sesuatu yang akan nyampe. Kalau menurut kata pitua, kalau rumah kupu-kupu banyak, ya. Kalau memang rezeki mampir, penyakit harus nyingkir. Lu ngeliatin siapa? Ngeliatin siapa lu? Hah? Ngeliatin siapa tunjuk-tunjuk? Lu bukan nyawayang. Lu tunjuk-tunjuk dan lu kepecirit. Ada tamu. Ada tamu sih, ada tamu. Ini apa nyumpal ini? Duit buat DP motor listrik, sepeda listrik. Beli di mana lo? Iya, ono di sono. Di mana? Ono di IP. Oh. Takut, Wak, ngeliat saya, Wak. Ente. Atuh gua dipanggil Wak. Apaan begini? Si botak, gua sinkro mati. Tadi kan saya manggil Om. Iya. Kok takut itu Om, Wak? Mungkin dia baterainya lemah. Jadi dia takut. Mau kemana, Dek? Saya? Iya. Tahu bingung saya. Iya, saya juga geblek yang nanya. Orang bingung ditanya. Ih, dia PA gua geblek lagi. Ini, Wak. Iya. Jangan panggil Wak, terlalu muda. Oh, Wak, Wak. Wak, Wak mah itu mah beru. Kalau mau panggil Uyut ya. Begini Uyut. Iya, ntar besok ke kuburan gua cekek mati lu. Ampun, masih pengen hidup. Itu yang bener aja kakak gua agak begini. Saya manggilnya apa? Mamang. Ya ada sampan, ada plastik. Oh maaf, dia nggak apa-apa, dia udah nggak makan orang kemarin. Jadi kamu udah selingkuh sekarang ya? Apanya lu? Buktinya itu. Berisik bencong gua bius mati. Itu buktinya datang. Oh, woi pelan-pelan sih, ayo hidung gua tolong kesetrum. Siapa? Bilang orangnya bilang. Tahu dulu bencong bilang. Tahu gua juga bingung. Saya dari kampung Cibening. Oh iya, dari kampung Cibening. Iya. Maksud tujuan saya, aduh lu jangan di situ kecolok lu. Iya, tuh di sono antenanya kenceng, ke sono mulu gua. Lu minggir, sinyalnya kenceng di situ. Ke sono mah lemah. Saya mau nyari kerjaan. Oh, ada yang mau nyari kerjaan? Iya. Ini kebenaran rumah majikan saya. Ini anak majikan saya. Oh, ini anak majikannya. Ini juga anak majikan saya. Nih, ini piaraan majikan saya Jin Tomang. Saya mau jenah. Oh, jenah. Udah ada sepeda listrik. Siapa? Saha ya, saha. Yes, Om. Mujenah, mujenah. Iya, mujenah. Mujenah. Iya, saha. Mujenah. Ngomong apa ini gua bingung. Iya, ini siapa? Iya, saha. Dia jelema goreng. Saya bencong. Nah, iya. Oh, pendaringan eta mah. Ngomong naon bae bingung. Oh. Tanya ho ngomong naon eta. Ini siapa ya? Saya Mujenah dari kampung Cibening, mau kerja gitu. Dari kampung iya, Cibening. Iya. Berarti nggak butak ya? Iya, nggak butak. Jalan kaki? Iya, saya jalan kaki udah 2 minggu belum makan, saya lapar. Ai, berapa hari belum makan? 2 minggu belum makan. Masya Allah. Kalau sama saya berapa hari? 2 bulan. Oh, ini. Ada tamu, saya tanya katanya mau cari kerjaan. Oh, iya. Sendiri? Sendiri. Ya barangkali sama keluarga, sama adik, sama orang tua. Enggak. Enggak punya siapa-siapa? Enggak. Ai, sebatang kara sama sama gua hidupnya. Apa bini lu empat? Gitu. Batang kara mulu. Mana tamunya? Saya tuan. Saya tuan. Saya tuan Mujenah. Ayo cepat, Mama. Aduh itu bapak gua diseret-seret. Mama. Atuh lagian bapak ngeliat perempuan sampai melotot begitu. Kayak nggak pernah ngeliat cewek aja sih, Pak. Sawan majikan gua. Oh. Awas. Nah, gua bingung ngapain ini gua? Enggak, yang sawan mah gua kayak ini. Tuan. Tuan, Mujenah belum selaman kok udah jatuh, Tuan. Saya Tuan. Tuan pakai dasar ya. Tuan, lepas tangan saya, Tuan. Sakit, Tuan. Wah, enggak salah ini. Tuan. Tuan, ini kenapa saya yang dicabak? Wah, kebanyakan nadol nih anak. Oh, ini kaki kenapa diinjak, Tuan? Aduh, kena knalpot kaki. Rendah dasarnya. Ini diginiin baru sadar dia. Tuan, saya janda, Tuan. Laki saya mati. Adik siapa namanya, Dek? Mujena. Mujena? Iya. Maksud dan tujuan? Cari kerjaan, Tuan. Biarin saya mau kuli nyuci juga, Tuan. Mujena mau cari kerjaan? Iya. Aduh, Mujena, kamu terlalu cantik untuk bekerja di sini. Iya, tapi saya ditinggal mati sama laki saya. Wah, ina, wah, ina. Tuan, jangan nyebut Waina, Tuan. Waina sama saya, Tuan. Gua diinjak tinggal gantian. Mujena mau kerja di sini? Mau, Tuan. Coba Mujena ke pojokan dulu ya. Iya, Tuan. Saya mau ngomong sama kalawarga. Keluarga kalawar. Nong, dengerin omongan bapak ya. Atau bapak kayak kesambet setan aja ketemu perempuan. Iya, kebanyakan. Diam sayang. Atau pelan-pelan ah. Jangan malu-maluin saya, Tuan. Jangan ketawa. Saya orang kaya, Saya percaya, Tuan. Tapi jangan begitu juga ngeliat perempuan. Kamu tidak tahu perasaan aku selama ini. Apa? Mending nggak isi gampar sekalian. Ya, Tuan. Sekian banyak wanita yang cantik. Oh, banyak. Ini termasuk dia nih. Tidak ada secantik selain. Tapi baru kali ini saya lihat dia beda. Ngeliat si Mujena beda. Tadi dia Iya dong, Mbak. Pecenteng begini saja. Iya, matanya meliriknya ke sono aja lagi. Ini kan perempuan mau kerja. Alangkah sayangnya kalau dia umpamanya bekerja di rumah saya. Oh. Sini, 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 sini. Saya? Bukan lu, bukan lu. Manggil saya? Pecenteng. Dia manggil saya? Kalau seumpamanya Mujena berjodoh kepada saya, bagaimana Pecenteng? Oh iya. Gua deketin gua bisa nyocok ram jadah kalau. Orang Cibening bukan orang Kalijodo. Cibening. Tadi saya mah kedengarannya dia janda aja. Tuh, tuh, tuh. Oh iya, Tuh. Pak. RT, makasih, Pak RT. Siapa namanya? Besan ke situ. Jangan makan juga yang ngamanin. Jangan makan ini kertas ini dia mati. Lu di sini bojang, ini buat gua. Lu kenapa pengen beginian? Yang ngasih siapa? RT KP. Nah, gua siapa? RT KP. Buat gua. Besan, besan, boleh besan. Kalah gua di sini. Biar dia punya anak, dia mah punya anak dia mah. Mana tuh Pecenteng? Gimana? Iya, ini maksud saya begini, Mang. Iya. Kan saya sudah lama menduda nih, Mang. Pecenteng. Pakai men lagi. Apa salahnya kalau seumpamanya dia berjodoh kepada saya? Pasti anak saya masih setuju saja. Atau kompromi dulu sama anak. Nong. Bagaimana seumpamanya kalau bapak kawin lagi, Nong? Terserah papa, papa yang milih. Aduh, ini. Namanya anak orang kaya, anak terpelajar, anak didikan, dia mengerti apa yang bapaknya maksudkan. Jadi begini maksud saya sama Tuan. Iya. Kalau Tuan memang berjodoh sama si Mujena, ntar anak Tuan sama saya. Iya. Pokoknya mau minta apa lu? Tiap bulan ke Tangerang ukurannya. Oh, ngapain? Ngeronsen. Coba Mang, dia omongin tuh yang namanya si Mujena. Nah, kalau di mana mau kerja, ono majikan saya yang kayak Amita Baca. Saya kerja apa dikerjain? Kalau mau, saya kalian. Saya dikerjain nggak mau. Mau dikerjain? Nah, kita ke KUA dulu. Lagi majikan saya. Iya. Silakan. Saya Tuan. Mujena, semenjak pertama kali aku jumpa dengan apa? Saya juga kaget. Berjumpa dengan aku. Gua lah makan cilok sampai kedengeran sampai kecolok mata gua suara apa Ramzan. Cilok sampai gua lepas lagi sih. Kenapa Tuan berjumpa dengan aku? Kenapa? Rasanya ada getar cinta di hati ini, Nong. Oh ya? Mujena. Ya? Petik limo jangan tengari. Petik yang tua kena yang mateng. Kalau memang Jumena cinta padaku, suatu saat pasti orang tua aku akan datang. Orang tua? Kayak punya orang tua aja. Silakan ini kesempatan saya. Jangan ketawa. Tapi orang tua saya itu kan orang tua dia. Orang tua saya udah ninggal sama. Iya, memang kita sama-sama ditinggalkan orang tua. Apa salahnya kalau kita berjodoh, Nong? Berjodoh. Kamu janda, saya duda, apa salahnya kita bersatu? Begini Tuan. Apa, Nong? Saya mah kan orang nggak punya. Mujena, harta bukan di atas segalanya buat saya. Kenapa anak saya mual? Saya hidup sendiri, laki saya mati, anak saya mati, emak saya mati, bapak saya mati. Saya hidup sendiri, Tuan. Mujena. Mati. Saya mah takut Tuan nyesel kawin sama saya. Tidak, Mujena. Harta saya banyak, rumah saya bertingkat. Kalau bisa mah cari yang lain aja, saya mah mau kerja. Mujena, saya sudah katakan pertama kali saya jumpa denganmu rasanya ada getar cinta di hati ini, sayang. Iya. Tuan, Tuan, emang Tuan emang nafsu? Saya bukan nafsu. Yang namanya lihat wanita seperti ini lain dari yang lain. Wanita tuh banyak di jalanan, tapi dia beda. Wajahnya keibuan, wajahnya cantik. Kalau Tuan mah nggak tahu status si Mujena. Dulu Tuan, kalau saya pikir-pikir ya, kalau kerja mah capek Tuannya. Duh. Kalau saya mau, ntar saya pengen beli motor dibeliin Tuan. Mujena. Pengen apa deh pokoknya nyebut bu. Demi cintaku padamu. Demi cintaku padamu. Apapun yang kamu inginkan akan aku berikan. Saya mah pengen cabai sepuun merah semua, Tuan. Nggak tahu. Nanti anak. Apa tuh? Pak Centeng. Apa yang diucapkan cabai sepuun merah semua? Iya, coba kalau memang Tuan. Ada emas, ada duit, gitu. Oh, ada baju, ada pakaian, ada bedak, komplit semuanya. Jadi istilah kata. Ada surat tanahnya, ada surat mobilnya. Mujena. Saya sudah katakan harta saya berlimpah. Anak saya pun sudah tidak duduk lagi di sini. Saking banyaknya harta, makanya saya senang sama kamu. Kalau kamu berjodoh sama saya, kan alangkah indahnya kalau kita berdua. Begini aja Tuan, Mujena mau dah. Mujena mau saya kerjain? Iya, saya nih. Atau mau dikerjain waya apa juga saya mah. Oh siap saya mah, siang juga mau. Ini pencetnya kenapa? Hah? Jadi begini Tuan. Iya. Ya namanya Tuan mau berjodoh mau berjenah. Jadi ini anak berduanya dapat sama saya gimana ya? Keduanya. GR tuh Centeng. Sekarang mau begini saja Pak Centeng. Menel. Yuk sekarang iringin saya. Oh. Kita ke KUA sekarang. Oh sekarang nikahnya? Kita nikah sekarang. Bapak mau nikah? Iya mau nikah. Nah kita berangkat langsung. Ini rumahnya. Kita nggak usah ke tokonya lah. Udah segitu. Ya, Assalamualaikum lah. Pantes bang, orang kaya miara anjing juga. Iya. Assalamualaikum. Wah ada bang. Set mana yang ganteng ini orang? Ini yang bunyi anjing keluar monyet ini. Salah nembak, tembaknya keong, nyotok kena kaki. Ini orang geseng amat kayak abis kena rudal Israel ini. Hai bung! Hai juga. Lama. Ada apa Pak? Gua numpang tanya. Boleh. Benar ini rumah Juragan Mardani? Betul. Orang kaya? Orang kaya majikan saya. Yang punya toko di jembatan 5. Enggak salah, Pak. Biarin. Pagi juga penggal ketawa. Sebagai apa Bung Dimari? Oh, saya sebagai bujang. Bentar. Siapa ini? Waduh, wah, biangnya kayaknya ini. Waduh, pantasan orang sini pada sawan. Mukanya, buset, mana mukanya nih orang? Semangat makan nasi ayam. Gua tua-tua enak itu mah. Bujang di sini. Betul. Ada orangnya. Betulan majikan saya lagi istirahat. Tolong sampaikan kepadanya bahwa yang tamumu jual emas kumintan ada di luar. Bapak siapa namanya, Pak? Mat Ceple. Sendiri? Bertiga. Siapa lagi? Arjun. Oh, ini Arjun. Ono yang mukanya nggak rata? Mana? Pimpinan gua. Suruh masuk. Bang Bose. Pengen tahu gua. Berani lo? Nggak berani, kenapa dia melotot gua lari sih? Tunggu. Mau kemana? Bang, masuk. Dengan kelegar tak kempes perut gua. Biarin, pengen tahu gua. Kayak begini, jangankan orang bener, nenek-nenek, orang gila, habis disampuin sama dia ini. Pagi gua tunggu. Awas, jangan nongol, dimakan mentah-mentah loh. Masuk pada orang. Inilah luar biasa. Aku suka yang paling enak. Ada di belakang. Apa itu? Mie. Rasa apa? Tai ayam. Karinya habis, tinggal tainya. Campur racun. Kagak lepakan. Emang gua tikus got. Ada apa, Pak? Saha eta jang? Oh iya, Abri, eta polisi. Ngomong apa nih, orang gua bingung gua beneran. Ada apa, Pak? Saya mau tumpang ditanya. Oh, siapa yang mau nanya Bapak? Oh, maksudnya mau numpang nanya? Ya, ada apa, Pak? Juragan Mardani ada di rumah. Oh, kebetulan juragan saya lagi istirahat, Pak. Kasih tahu, kasih tahu. Tahu habis adanya tempe mau. Waduh, gawat orang ini kayak begini. Jadi mau ketemu dengan majikan saya? Iya. Ada keperluan, Pak? Gua ada keperluan mau jual emas kumintan. Oh, Bapak mau jual emas? Ya, 1 kilo. Oh, buset. 1 kilo. Berat amat 1 kilo. Bapak jangan kemana-mana. Mau kemana gua? Ya, lain yang belum beres. Siapa yang mau bayar? Nggak ada pengen juga. Nggak atu-atu acan. Habis semua. Penitipan. Tinggal kacang doang. Kalau kita berhasil udah pasti duit kita banyak. Begitu udah keluar. Ada siapa ya? Oh, permisi tuan. Oh iya. Oh, ini majikannya. Bilang dari tadi. Dia orangnya begitu, Pak. Dia tamu. Meskipun sebegitu, hormati, hargai. Udah minum, Pak? Belum. Sama. Iya. Oh iya. Ini yang siapa ya? Saya berikut kawan-kawan Arjun, Keprek, Bose. Oh, jadi bertiga. Iya. Maksud dan tujuan. Saya ke toko sudah tutup karena terlambat datang. Jam 5 saya sampai di toko. Oh iya. Tujuan saya mau jual emas kumintan sebesar 0,5 kilogram. Oh. Memang itu yang saya tunggu-tunggu. Kebetulan saya emas akan saya terima meskipun di rumah saya. Ah, ini contohnya tuan. Oh, ini hanya baru contoh. Iya. Bukan begitu, Plek? Iya, kayaknya berat sekali ini. Tapi saya periksa dulu ya. Oh, silakan. Petenteng. Ini ada tamu yang mau jual emas. Ya, ada tamu yang mau jual emas, Pak Centeng. Tolong diperiksa ya. Ah, coba lihat Pak Centeng. Ini istrinya, tuan. Oh, ini anak-anak saya. Oh. Ini pembantu saya. Oh, ini anak-anak kan? Iya. Nggak pakai batu baterai, Kak. Tolong diperiksa Pak Centeng. What? Coba dilihat. Oh, ini kamu mau jual emas? Mau jual emas itu baru contoh ada setengah kilo dia bilang. Malam-malam jual emas. Enggak apa-apa. Oh, nggak apa-apa ya. Demi keuntungan apapun saya lakukan. Saya periksa dulu ya. Periksa jangan lama-lama ya. Iya. Itu keamanan Pak Centeng. Itu keamanan saya, merangkap dia. Ahli di bidang emas peremasan. Kayak wajar dia pakai keamanan. Jadi dia tahu semuanya. Maka saya... Bagaimana Pak Centeng? Tuan, Asli? ini bukan emas asli. Bukan emas asli. Bukan, ini plastik yang dibakarnya ngeluntung. Udah Pak Centeng minggir. Saudara Bose, Ada apa? berkat pemeriksaan dari centeng saya bahwa ini bukan emas. Tolong diterima. Saya bukannya mengusir saudara dikarenakan emas yang Anda jual itu palsu. Iya, benar itu. Tuan, Nah, saya dari jauh datang ke rumah Tuan. Kalau misalnya ini emas asli, ada setengah kilo, sanggup Tuan bayar? Saudara Bose, saya sudah katakan berapapun saudara Bose yang Anda punya, pasti akan saya bayar berapapun. Yang penting emas itu asli, jangan palsu. Juragan, memang saya datang kemari bukannya mau jual emas. Saya meminta uang, saya mau berangkat ke Palembang. Tolong siapkan uang 30 juta. Kalau tidak, saya hancurkan rumah Tuan. Saudara Bose jauh datang ke rumah saya untuk meminta, untuk memeras keadaan rumah saya. Lebih baik saudara pulang, saya akan berikan ongkos bertiga 15.000 bagaimana? Oh, saya dengar tadi. Iya Pak Centeng. Iya, ini kok kamu mau ngancurin rumah Tuan? Tolong diurus Pak Centeng. Saya nggak suka yang kayak-kayak begini. Coba Tuan istirahat aja dah, biar saya yang ngurusin. Saya boleh? Saya Pak Centeng. Oh, lu jangan kemana-mana. Iringin gua. Ya, tak... Sobat. Iya. Gua mau tanya apa urusannya dengan juragan? Jadi keamanan gua. Oh, keamanannya? Iya, betul. Merasa bertanggung jawab. Udah jelas. 25 tahun gua jadi keamanan. Tahu pembicaraan pimpinan gua? Ya, ngedenger tadi. Gua menjual emas cuma hanya spekulasi gua. Tujuan gua datang kemari, gua mau rampok, gua mau gondol harta majikan. Lu pikir 12 mil jauh. Oh, rupanya ngejual emas juga cuma formalitas. Jadi tujuan intinya mau ngerampok. Gua mau rampok harta majikan. Gua mau tanya, asal dari mana lu? Lu jangan tanya gua asal dari mana. Gua preman. Iya. Gua orang buas yang gua nggak takut dengan siapa. Preman. Zaman sekarang preman nggak ada gunanya. Jangan dibilang preman nggak ada apa-apanya. Sekali lagi gua katakan. Iya. Lu tinggalkan tempat ini, biar harta majikan lu. Mau kagak bisa. Lu bertahan. Udah tetap bertahan. Iya. Siapa ini orang buta? Sabule, ini saudara lo. Waduh, ribet ya orang pengen makan lagi nih. Nyari penyakit nih orang. Ih. Ayo minggir. Nggak tahu penyakit kemari-mari. Waduh, udah mau bau tikus lagi. Nah, ram dadah benernya hati-hati. Hei, Teng! Udah ketahuan. Ayo, yang waris. Bertanding kita lanjutin. Ayo. Gua salah nyabok. Ini lagi ribut, Pak, lagi ribut. Ya, ntar, Pak, ini lagi ribut. Atau lu kenapa yang waras dibawa-bawa kemarin ya anak? Pak, lagi ribut. Lagi ribut. Oh, Aduh, ampun, ya koma. Yuh, segala minta makan di sini. Lagi. Jalan, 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 jalan. Kenapa, Pak? Jangan pada berantem. Iya, no. Lo yang kusut, no. Mas palsu dijual. Mana dia orangnya? Kesono. Hei, Ki. Lu ngapain kemari ngeribetin orang lagi ngadu? Ini bukan bagi sembako, lagi ngadu. Karena terpaksa. Yang kupinta hanya sekedar makan. Kalau cari makan di sana, barang ini orang lagi pada ngadu, barang kesenggol lu. Ini siapa yang mau perengus ini? Apa anak apa ini? Ini ada bablas sono rasanya bau. Juragan. Lu sih pakai aja bajunya begitu. Begini juragan. Saya di belakang. Saya pembantu Pak, ini juragan saya di belakang. Ada apa juragan? Justru saya tanya, ini bapak ngapain ke sini-sini? Karena terpaksa. Saya sedang cari makan juragan. Karena terpaksa. Ini pada apa kelihatannya berisi? Di sini lagi ada kerusuhan, keributan. Bapak jangan ngalang-ngalangin, nanti kenapa-napa lagi. Ributnya apa? Justru itu ada pemerasan, dia minta uang sebesar 30 juta, Pak. Saya kuli ya. Mana ada kuli berantem? Nggak apa-apa kan. Saya mau kuli berantem karena hidup saya kesono susah, kemarin susah. Iya kan? Hei Ki, ya. Lo tahu nggak? Mata lu nggak awas, jalan lu pincang. Orangnya berapa orang kan? Orangnya bertiga. Bikin kuburan 4 kan? Yang satu lagi 4 kuburannya kan? Siapa-siapa? Temen juragan, sama pembantu juragan. Jangan. Iya. Pak, saya pengen masih hidup, Pak. Oh. Yang penjahat dia. Iya, ini bau apa ini? Ini begini, Pak. Ya. Kalau memang Bapak ingin bekerja kepada saya, kalau Bapak bisa mengalahkan dia, apapun yang Bapak inginkan akan saya berikan. Saya udah katakan, untung saya batu, saya tenggelam. Iya. Kalau untuk saya kapas, saya kambang. Ada mah kapas mah kambang. Itu yang PA dia no. Ya sekarang mah begini saja, kalau memang Bapak ingin menyumbang kepada saya, ya, demi untuk memberantas yang 3 orang ini, ya, apabila Bapak bisa memenangkan orang ini bertiga, ya, akan saya kasih uang 50 juta. Belum ada. Mati dah tuh, mati dah tuh. Ini bapak lu. Ini mas. Belah mana kan? Iya, soalnya belebatnya hitam. Aduh, sama-sama hitam. Iya. Oh, yang mana yang mau rampok juragan? Iya. Ini mah jangankan 50 juta mati ini mah gua. Taruh, kalau orangnya no yang hitam, no. Nih gua di belah mari. Lu mata kagak ngeliat, jalan pedok mau ngadu lagi. Ayo mana gua matiin orang. Ayo, lu ngadu. Aki-aki gua lemparin nih aki-aki nih. Biarin aja. Robot jasa kelihatannya. Di anaknya matanya melotot. Ayah naon ya? Naon merosot? Ya ayah naon ya? Ibarat ngaduk siapa ngaduk-ngaduk baik. Ada ngeroso. Ribet ya. Tar dulu, tar dulu. Oh, jangan lu ke sono. Dia anaknya. Mana iya. Jahat lu, celana gua dibuka rem dadah. Iya. Ayo Ki, lu ngeribitin kalau mengadu, ayo. Yaki menang banyak dah. Eta saha eta? Salah kodok. Iya kan lembek. Jaga. Masa iya jagoan lembek? Besok saya jadi aki-aki. Kalau musuh nggak mati, saya mati duluan. Kan kasono, kan anggapnya kasono. Tapi itu makan lado-lado. Mana dia orangnya mana? Tadi mah bang, saya aja jadi orang buta bang. Dia anaknya matanya melotot aja. Aduh parah adik Yaki udah ambak-ambakan. Atuh lu. 2 ronde dia menang bang. Di situ lagi. Eta nyana nu kecil jeung aing. Ki, mau pergi nggak lo? Ih, saya mah cari sesuap nasi. Aduh jangan caranya begitu. Lu bikin gua down aja lo. Si bulunya kagak ada. Si bulunya udah kagak ada. Wih, Miktikson. Maksudnya Miktikson kupingnya caplang. Ayo, mana dia? Mana? Mana dia? Ki, Pak. Sudah Pak, Mana dia? Mana dia? Mana cari kesempatan aja nih. Aduh. Kan? Iya Pak, ya. Masih ada. Udah Pak, udah kabur Pak. Sudah kabur Pak. Buta ke perempuan mah galak ram jadah. Pak, mencubak cabak kan. Bule, hei, lu dari mana lo? Nggak tahu, gua bingung lo. Ini gua nggak dipeluk dong. Iya kan. Saya banyak berterima kasih sebelumnya Pak. Terima kasih. Saya pernah berjanji apabila Bapak telah mengalahkan 3 orang, iya, 50 juta akan saya berikan. Yang beli motor yang pantatnya gede. Apa itu? Motor memek. Ada tuan motor begituan. Enggak memek ada. Ya, yang pantatnya nemprak. 50 juta kan? Saya kasih uang 50 juta. Beli motor memek no. Ya, yang kayak bini ini, bini bapak dulu. Ya. Ya sudah, Nom. Kamu ke dalam saja, ini urusan bapak ya. Ah iya. Saya di mana, Tuan? Tunggu aja di sini. Oh, saya tunggu di sini. Bapak tunggu saja di sana di pojokan. Iya kan. Nanti saya panggil istri saya dikarenakan keuangannya saya sudah serahkan kepada istri saya. Ya. Iya kan. Saya nggak bohong kok, 50 juta akan saya berikan ya. Iya. Nanti saya panggil istri saya dulu ya. Iya Pak Centeng. Untung bagus deh tuan. Iya. Jadi nggak disangka. Nah, biasanya kalau orang musafir begini nggak ada kemampuan. Daripada saya ratusan juta hilang, 50 juta nggak apa-apa, anggap aja saya beramal. Nah, iya. Saya mau panggil istri saya dulu. Ucap. Bo. Iya. Ada tamu nih. Tamu? Iya. Tolong kasihkan uang 50 juta ya. Iya. Sekalian aja uangnya bawa. Ya Bu ya. Saya ke dalam dulu nih. Tamu siapa Pak? Tamu ya, namanya juga kasihan dah. Tamu siapa? Si uang 50 juta. Banyak amat 50 juta. Ibu. Bu. Ini Nong, Bu. Siapa? Ini Nong anak ibu. Nong, nggak kenal gua sama lu. Ini si Barka, Bu. Si Barka? Nggak kenal. Gua nggak kenal lu, sana. Pulang aja, Bu. Pulang sama ibu. Ini kan orang yang tadi nulungin harta majikan kita. Terus kenapa tadi begitu istrinya keluar dia? Neng, mau belain dia? Mau belain orang yang nggak kenal? Bukan begitu. Ntar kamu saya pecat. Makan apa? Nyonya. Masuk. Nyonya. Nyonya, ye, pengen ditambahin gaji. Ye. Sekali lagi saya ngomong sama Nyonya. Ini kan yang nulungin tadi papa, kalau nggak ada dia mungkin harta bendanya habis, Nyonya. Ya bodoh amat, tapi kan sayang duit 50 juta. Aduh, boleh ini kita kemana, boleh? Dan gua gak ada sawah di kampung. Neneng. Munjena. Deh, Bang Amsar. Baru datang, Bang. Pulang lu, gara-gara lu banyak yang nggak pada cair. Abang lagi kapan sampainya, Bang? Atuh gua mah jalan-jalan, bari dagang salam. Tahu-tahu mantok kemari ke rumah itu tadi sudah germerdani. Iya, pulang yuk. Oh, Yang tadi dibelain itu suami saya, Bang. Suami lu? Iya. Kalau begitu mau gue nggak belain. Biar dimatiin sekalian. Ayo pulang, ayo pulang. Nggak mau, saya udah kawin lagi. Bongan abang. Nggak lincah nyari duit, ya udah saya tinggal kawin. Lu tega Mujena. Anak lu ini yang masih bayi, masih perlu kasih sayang sama lu. Emang lu bener udah kawin lagi? Lah iya bener ya, abang kawin lagi sana. Kalau saya kawin lagi. No, malu artinya bukan manusia lagi. Betanduk ini artinya. Lu pulang Mujena. Gak mau, bosen hidup susah sama lulu, sama abang bertahun-tahun. Utang kita banyak di kampung. Ih, bodo amat. Gara-gara lu gue ikut tanda tangan, tangan gue pada cemong. Kan abang juga gak makan duitnya, yeay. Bukan saya sendiri yang makan. Emang gue mah nggak ngeliat duitnya berapa duit. Lu kali ngikut makan dong. Pulang yuk, pulang yuk. Gak mau. Kalau lu nggak mau pulang udah nggak apa-apa. Saya mah bang di sini jadi orang kaya enak, pengen apa gak diturutin bang. No, malu begitu tega sama lu. Kalau cinta kita tak mungkin lagi bersatu. Baik nanti kutunggu kau di pintu surga. Kalau memang itu masuk surga. Tapi kalau masuk neraka apa gimana, Nong? Bang, ah? Bang minta beliin sendal bang sama ibu bang. Anak lu minta dibeliin sendal itu yang ada durinya. Jadi ngilangin darah tinggi, Nong. Sekarang mah banyak pasar malam, abang nyolong aja sana, pula pilih nggak jadi beli, padahal udah nyolong begitu. Ongkosin ke 60. Gak ada. Ya ilah 30 nggak ada. Gak ada uang, udah setaruh ke bank. Ya tadi bener ku nanti kau di pintu surga. Mati dong bang. Baiklah Nong. Malu udah lebih daripada binatang kekejamannya. Baik kalau gitu kita berangkat ke daerah Kampung Gusti, ke kebun sayur. Kita balik lagi dagang salam. Kita pulang bang. Mujena, sampaikan salamku kepada suamimu. Bilang aku tidak mau lagi menerima upah yang tadi membelain dia. Siapa yang mau bagi lu duit? Gua juga doyan duit. Udah, nggak gua bilangin Amsar. Datang-datang kemari, untung gak ketahuan. Aduh, awas kemari lagi galu. Bobon cerurit lu.